Selamat pagi para mahasiswa. Selamat pagi, Bu. Baik, pagi ini kita akan mulai dengan praktikum kita di hari ini. Sebelum praktikum saya akan menjelaskan beberapa peraturan selama kita melaksanakan praktikum. Yang pertama, sebelum jam 8 pagi semua sudah harus ada di dalam lab. Yang kedua, menggunakan jas lab dan sepatu yang tertutup. Sebelum kita melaksanakan praktikum ini, Selamat pagi, Bu. Bobi, kenapa kamu datang jam segini? Kita semua pulang, Bang. Aduh, maaf Ibu, terlambat saya tidak ada wajah. Saya lagi flu, Ibu. Baru mana kau masker? Maaf Ibu, tadi sama masker jatuh pas bawa motor tadi. Bobi, tadi kau flu baru kau tidak pakai masker lagi. Mari saya kasih tahu kau dulu. Cuci tangan dulu. Tadi kau mesti pakai tangan, Bang. Baik. Basahi kedua telapak tangan dengan air yang mengalir. Gunakan sabun secukupnya. Gosok kedua telapak tangan. Gosok punggung dan sela-sela jari tangan kiri dan tangan kanan dan sebaliknya. Gosok kedua telapak tangan dan sela-sela jari. Jari-jari sisi dalam dari kedua tangan saling mengunci. Gosok ibu jari kiri berputar dalam genggaman tangan kanan dan lakukan sebaliknya. Gosokkan dengan memutar ujung jari-jari tangan kanan di telapak tangan kiri dan sebaliknya. Bilaslah dengan air yang mengalir dan keringkanlah. Kalau bersin, jangan menutupnya dengan telapak tangan, tapi dengan bagian dalam lengan. Kalau batuk, jangan menutupnya dengan tangan, tetapi dengan tisu. Tisu yang sudah dipakai buanglah pada tempat sampah yang tertutup. Lalu lakukan 6 langkah cuci tangan sebelum memakai masker. Bobi, ada masker nih, mari kau pakai dulu baru bergabung dengan teman yang lain. Terima kasih, Bu. Kawan, kau ada flu kah? Iya, kawan. Saya ada flu nih. Ada masker cadangan. Kau mau? Aduh, makasih lagi, kawan. Oke, kawan. Kawan, baru tadi ada pelajaran apa ya? Kau ada belajar anatomi mata. Ada materi dari dosen nih, kawan. 1 jam dulu ya. Oke. Jadi kawan-kawan, Kalau kamu batuk atau bersin, Ingat etika batuk dan bersin. Salam sehat.